Kwa majina naitwa Israel Munene nikiripotia stesheni zetu za Gusii Nation TV huku Nairobi. Ama kweli nasikia kwenye kitongoji kimoja habari zinazochipuka kwenye kaunti ya Nyamira, msichana mmoja ameweza kunajisiwa kweli kweli, kama wanavyosema katika lugha ya Kimombo, alikuwa raped vigorously. Uh, tupate habari kutoka kwenye um, mwanaripoti mwenza kutoka eneo uh, la Nyamira. Unanisikia? Ee, Israel nabo nkoigwete buya korwa iga iga Nyamira County igonde iga iga Kemera. Ee, amaene nabo yanyorekanete buna omoiseke oyu akanyara gotibongwa na sokoro yaye. Omoiseke oyo bagoteba buna agatogete okorwa roche, kera esokoro yaye amorangeretie buna amogorere ebitamutamu. Omoiseke oyo akagoka akagenda nyomba, nario erio omogaka oyo ore sokoro yaye among'usete gochia nyomba, akamokorera egetendo ekio ki'obonyama. Iga iga ninde na chi eyewitness nyanyare gotebi ekeene eki kiabete. Ee, nkobori, Eh, nokwarenge iga totebi ngoki kianyarete gekoba. eh, ni, nilikuwa eh, naona arenge Eh. eh, sasa eh, nilikuwa nimeenda pale pale eh, u, u, ni, na, na, nili, nini nkaenda eh. Eh, sasa eh, alafu ba, eh, nikasikia vikuru Ehe. eh, eh, vikuru mayogwe eh, mayogwe mayogwe Mm. nimesikia alimnyorosha Mm. ne bakamorosi kweli kweli Oyo sokoro yaye. Eh, omo- paka mzee anakunywa maziwa eh, kwa semafyo Waswahili eh, Oh. eh, Igo buna mwanyarire koigwa Eh. omomura oyo ogatebete buna Mm. nabo omogaka oyo amokoreti bori bori, naende ntoigwa ase eyewitness yende. Eh, omanyete egetende eke kiakorekanire iga Nyamira, buna inche omogaka nagechigwa sana, nagechigwa sana. Nkwarenge ororo. Ah, kora tiga naenda. Vile mmesikia yule ni kijana mashu mrefu sana lakini ameweza kuogopa kamera akatoroka. Igo bono rende tiga toraigwe korwa ase omoiseke onde ore iga iga. Nokwarenge baba? Nonya narenge lakini inche ntiga serikali tendora gaki. Mumeona mwingine pia ameweza Eh, tume, tumepaki na yeye eh, watu wa nyumbani hapa alikani eh, tumepaki na yeye hapa eh. Kwa Nisi kweli mwoga. mtazamaji, Yes. tutarudi baadaye. Naomba Eh, kwenye naam. studio muweze kuzima kamera, Eh. msione aibu iliyopo kwenye ground. Eh, naam.